faire pour la dernière chanson, je vais rendre hommage à Morrissey qui est lui aussi mort d'une certaine manière. On t'aimait bien, Steven. Voilà, regarde. Il mettait des glaïeuls, moi c'est des roses. Je sais pas comment il faisait. Ouh, c'est rafraîchissant. C'est peut-être ça, toutes ces années, pour ça qu'il le faisait. Ok. J'ai dit merci, c'est bon, à tout le monde. On va faire la dernière chanson. C'était Sylvain Joasson, parce qu'après, il n'y aura plus personne. Sylvain Joasson. Sylvain Joasson. Sylvain Joasson. Sylvain Joasson. Jean-Michel Pires. Pierre-Yves Louis. Stéphane Pignol. Quentin Rollet, bravo. Nelson, merci beaucoup d'être venu, merci énormément, merci. Merci. Merci, merci, merci. C'est la dernière chanson, Olivier, du dernier album de ce vieux groupe qu'on avait monté ensemble il y a tellement longtemps. Manelson. Incroyable, tout ce temps, c'est comme s'il m'était tombé. Le bruit de rien qu'il a fait. 25 ans. Olivier, tu te souviens, le célèbre imperméable bleu? On l'écoutait chez nous quand on habitait tous les deux. Tu vis pour presque rien maintenant. Est-ce que tu es heureux? Je te revois dans les couloirs de la fac, Olivier. La vie depuis nous est passée au travers, comme dit le poète. Cette classe étrange que tu avais, mon cochon. Tu vis maintenant du côté de Besançon. Je n'y suis jamais allé en concert. En 1993, la bohème c'était nous, pas besoin d'Aznavour. Je revenais à genoux de Lyon et chez nous. Pas d'électricité, pas de chauffage, pas de lumière. Tu
partais le week-end chercher 50 francs chez ton père. La semaine, on essayait d'écrire des chansons. Tu étais tellement doué, et tu t'en foutais. Tu avais tout le talent, je n'avais que les rêves. L'ambition, je me sentais Novoselic devant Kurt Cobain. Tu m'impressionnais beaucoup, tu sais. Dommage. Il a bien fallu que ce soit moi quand même qui me mette à écrire des chansons. Et si je n'ai pas écrit trop de conneries toutes ces années, c'est un peu grâce à toi, tu sais. Fidélité, je m'en serais voulu de faire honte aux copains. Tu m'as appris à jouer de la guitare. On a appris ensemble à être humain. On habitait cette cour rue Jean-Pierre Timbaud. Je sais pas si t'aimerais que je raconte de trop. Y'a pas trop à raconter, de toute façon le chat sortait dans la cour. On vivait dans l'obscurité. Ma première copine m'avait bien salé la tronche. Tu avais bien un peu pitié, mais pas trop. Cette histoire, ça t'emmerdait plutôt. Je chantais les chansons de Leonard Cohen comme si c'était les miennes. Je faisais bien un peu pitié, Olivier, c'est vrai. Qui sait à quoi toi tu pensais. Tu vivais toujours ta vie comme si ta vie en dépendait. J'aime bien cette phrase étrange, un peu con. Mais je crois que c'est parce qu'elle est vraie. L'été, on zonnait au Père Lachaise. C'était nos vacances à nous, plein air. Tu allais voir Proust et moi, Apollinaire. On fumait des heures sur les tombes. On a toujours été plutôt à l'aise avec les morts, tous les deux, de toute façon. Les morts ont la bonne dose de conversation. Et à propos de mort, Olivier, tu sais, j'ai vu un grand panneau dans la rue l'autre jour avec marqué, entre guillemets, je ne veux pas mourir. T'imagines la surprise, l'effet que ça m'a fait 25 ans après. Ah non, je ne crois pas, bien sûr, que c'était rapport à la chanson. Un jour, tu as décidé d'arrêter la musique. Quel mystère, quel drôle de suicide. Un musicien comme toi aurait pu devenir Charlie Haden, Brian Jones sans la piscine, McCartney sans les Wings. Je nous voyais finir comme les Beatles, Lennon, McCartney, Oasis, Fijos. Et regarde, je finirai chanteur français. C'est la dernière chanson, Olivier. Du dernier album de ce vieux groupe qu'on avait rêvé ensemble il y a tellement longtemps. Incroyable qu'on soit toujours vivant, bonhomme. Même si je meurs un peu ce soir, avec la mort de Mendelssohn. Salut Olivier, et salut à tous, public, invisible,
25 personnes dans un café, entre vous et moi. Pas la peine que je m'étende, vous savez. Salut Meir, où es-tu aujourd'hui? Salut Bruno, Christian, Charlie, comment bien Charlie? Oh, comment bien Charlie? Oh, comment bien? Salut Charlie. Salut Vincent, label Lithium. Merci Vincent. Merci pour moi. Merci de la part des 25 personnes. Salut Stéphane, ici d'ailleurs. Merci pour le sauvetage, Stéphane. Merci pour Bruno. Merci pour l'accueil. Salut Fabrice, connaissant Nicolas Becker. Salut les frères Loro, Prohibition, Prohibited Records, vieux compagnons de route. Salut Emmanuel, très vieille, très cher ami. Salut Julien Bassoultz, mon Broadway, Danny Rose. Salut Cécile, Life, Live, Pascal, Tipex, Florent, de Soyuz. Pas évident de trouver des concerts pour Mendelssohn. Groupe obscur, inconnu, mythique. Culte, mon Dieu. Salut Noël. Salut Dominique Marie. Je me souviens de tout, Dominique. Merci. Salut JP. Salut Guillaume au Chili. Salut Jean-Louis. Salut vieux Pipi. Salut Stéphane, Blaise, sois béni, Blaise pour Mendelssohn, le cinquième. Salut Christophe. Salut Gribouille, Sylvain, mon pote, champion. Je préférerais rater 1000 fois avec vous que réussir avec des cons. Salut Stan. Salut Michel. Michel, tu étais là. Au premier concert. De Mendelssohn. En 1996. Et tu es là. Au dernier concert de Mendelssohn. Si jamais l'histoire cherche un témoin, je te l'enverrai, Michel. Tu l'enverras pas chier, s'il te plaît. Michel, sois sympa. Au moins une fois. Salut Nicolas Boisiz, mon frère. Si Mendelssohn était un seul homme, il saurait combien il te doit. Ah, il le sait, je crois. Salut Jean-Baptiste, Nicolas, le nouveau, le guépard, le fantôme. Salut Stéphane Birdman, notre petit birdie. Salut Quentin, Pierre-Yves, Sylvain, Jean-Michel, les derniers, la famille, les fidèles,
les vieux tontons de mon fils Gabriel. Allez, je vais encore me faire chialer. Salut Olivier, tu te souviens comment on se marrait? S'auto-détruira dans 45 secondes. Ce serait beau à la fois, ce serait comme si j'avais tout rêvé. Et c'est ce qui arrivera de toute façon à la fin des fins. Olivier, tu sais, je ne crois plus tellement à la postérité. J'espère qu'on en aura suffisamment profiter. Le temps, 25 ans, 26 ans, 27 ans, que ça aura duré. Salut Olivier, j'espère que tu es heureux, toi, là-bas, dans ta campagne. Tu sais, je suis bien heureux quand même. Finalement, ce n'est pas si désagréable que ça. De mourir un peu.